Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua. Aijja óilde Marcor 2 tarík, 2026. Alhamdulillah, onorár muúntu házir ói giyói báiyain, duniyar kessú hóbor, Rohingyar kessú hóbor. Tóile ehón social mediar mazé onorá hálot ókkol dekór báiyain, hálot becá becí nazuk. Muúmikká hondhilattú hondhila óde ín Allah bóolam, Allah behétor zane. Duniya gagura sái zaibo hon lager. Duniya gagura bazi zaibo hon lager. Duriya tariya zeto dhilla asé ín basáiba bazibo hon lager, hálot endilla óiye. Toi Iranor hálotor dekó tuáñra, Iranor zibá niki president mori giyói, alhamdulillah, cúkuran, jazakallah khair, Allah taala íbare ala darajar mazé zaga nosib gorouk. Toi yá ar uggúa uiththé de híba yó de dhoilla. Sokol surot beggún dhoilla. Allah itaráre hañsor mazé banaiye hon. Íba ubar tará hora aró. Zimmadari ziyán adai gorér ri. Tóile kessú hotá hoibólla mojbur óna aigiyói de, Arkanor bútore beci ferecanir hóbor, Mog bagiye añárar maa boin dóri félaiye hoódde, endilla kessú hóbor loiyóre onorár muúntu aiccí, onorá cúndor gorí foriba, duniyar kessú hóbor onoráre hoiyúm buli acá gorí. Ar ziín niki Irane hámela goijjé de asé, iínor mazé báiyain beci beci hótornak gorí hámela goijjé. Tuáñráre maincé zagar nam nohoór, no. Kuwait óite, baade Dubai óite, folana óite, Bahrain óite, zeçé zeçé niki maijjé. Ziyán niki añára ulta tokbir baniyó. Yíanor mazé dhañr gorí uggúa diyé, aró uggúa dibar mocora óiye, héndilla ami kemon lager. Tóile báiyain, ehón hotá hoóni fari social mediar mazé kiyólla hoití gele, nizor baf báiyain hodún héçe asé hísabe. Ehón de asé hotá hoilé mottor de asé, tui endilla ki hoiyós, endilla ki tor folana dosana, añára Rohingyar bútottu hodún neelibó. Hotá buzí faijjó né? Duniyar mazé báiyain añára kolma foijjí de, kolma fora añárar uggúa sóiyi no ówan lage. Musolmanor bútore musolman kiyólla endilla añára kessú buzí no fari baade yó. Añára musolman zati hoóde íba cánti honódin no faibo. Buzí faijjó né? Toi eçé ki ki maredde iín, hone maredde tuáñra dekó, tuáñrare ekka ekka asmai ókkol deháir, iín tuáñra dekór. Tóile ehón Amerikar dec ziyán asé, yíanor mazé udda hámela goríbolla furgaram óiye, becá beci dhoror mazé Amerikar pablik ókkol becá beci dhoror mazé asé. Ar ziín niki Amerikaye zeçé zeçé gáñthi ókkol, emarat ókkol banaiyé, baade zendilla héntu tíyai tíyai maijjé, híinor mazé ehón zobordos hámela ókkol soler. Ar becá beci nevi ókkol fúçai féler, ítarattú fúçer, ítarattú fúçer, marer de morer. Báiyain, buijjó niya? Dua goró, hálot hoóñikkattú hoóñikka ói zagói de hoói no fari. Toi nam dóri hoói no fari, zaga dec híinor gom gorí kiyólla añárar hodún koum asé de hísabe. Icára bicára hoóidde ulta tokbir bainle hoilé to onorá buzí faror zaga honnán. Toi híinor zoriya ham beci betal ódde dehá zar, eçé leká fottor dekídde. Héntu taiyóre de asé becá beci hámela ókkol goijjé hoódde endilla kessú hotá uçí aiyér báiyain. Toi ki hoitám eçé, haré buzáitam, haré hoitám. Nizor bútottu zodi nizor báiyaindóre zodi añára gorí dóti gile ar zone sómali rakí faribó né? Duniyai ek hotá, yián añárattú báfi saá foredde, añára honnánor zoriya, haré manir hát zoriya añára Allaré siní farir, héndilla zagattú zodi héndilla ódde óiti gile báiyain iín hoibar kessú nái. Eçé ar hotá hoibar rasta uddú nái ki, añára hodún cóñço manúic, dhoóñr hotá hoiyé hoibó abar. Te añárar uore mosibot zaibo, te ei zeppá eçé hodún kessú añárar maa boin, baf báiyain asé, ei zeppá añára héddur báñgi aró hoói no farir, buijjó né? Ke nam hé decór nam loi no farir de héndilla ari. Becbák bedún kerankal beggún híyantu giyé goddúa. Baittar mazé onoráre hoitó saidde de. Ar Amerikar mazé, Israelor mazé ze hámela gún goijjé, becá beci Israelor fous ókkol moijjé ar Amerikar fous ókkol moijjé. Te Amerikar fous moijjé de héçe moijjé hén nohór, duizon tinzon duk faiyé de háiye hén goddúa. Oddún lamba gorí nohoóidde ri, buijjó né? Tóile ehón Irane hoitó saádde, zodi añárattú sáf gorí fúrai zagói dóri, añáráre zeilla gorí eccéng loi, añára híinor eccéngor bodola loiyum hén goddé. Ziín ziín niki cíyar asé, ziín ziín niki Amerikare support goré, híinore añára honó ottór mazé basitó nodiyum hén goddúa. Basitó den den ottór tuáñra social media mazé góli aró soó báiyain, hálot beci federa, Twitter mazé góli sailé kessú dahá za, Telegram ot tará link or mazé góli kessú dahá za báiyain. Iín hótornak, hótornak mizail ókkol marer báiyain. Añí yián báfidde honnán hoór né, Irane atom bom mari dibo hon lagedde. Buzí faijjó né? Atom bom mari diyan goilé badi giyé agagura hoódde noóibo. Buijjó né? Ar zeçé niki Iranor mazé ziyán niki añárar raza zibá mori giyé, Iranor raza zibá mori giyé, beca beci dhoóñr dhoóñr commander ókkol mori giyé goi bái, yián beci nuksan óiye, nuksan óileyo tará héndilla leader aró cót cót banai diyé bái, yián hálot, ítarar hálot dahá zar diri, buijjó né? Te Amerikar Donald Trump e bout dhoilla dhoilla ítarar website or mazé hotá ókkol lekér, buijjó né? Héndilla Iranore hoódde héndilla tui goillé gom no óibo to, gom goillé héndilla maramari yián to wabes. Tui maronnan tolla faida no óibo, hén ten hoódde tiurai murai hotá yódun lekér Amerikar Donald Trump or website or mazé, Facebook page or mazé. Íra dekílam. Te Irane hoitó sádde ki, añár héçe ze decóttu lóti aiccé, añár decór mazé hóti óiye, ze decóttu boiyóre Amerikai mari faijjé, dec yíanoré añára honó ottór mazé no házaiyum hoódde. Buzí faijjó né? Tóile eçé ar ekkán beci dhoror mamela ói giyé, uittu Korea Sinchong uggúa asé dé, engori holla tolla lare dé, íte zaiyóre foóñiccé goi en hottó. Ar mikká hóbor faiyé ekkán gorí, ekkán gura mikká lekár mazé dekkí, bái, en hálot beci betora. Ar Amerikar mazé mane ziín asé, iínoró beca beci dhoror hóufor mazé asé dé, éilla asé. Hotónor mazé Irane hoódde añára hoóñikkattú hoóñikka gorí mari, añárar hísab sára añárar címar baár ói giyé hoódde. Buzí faijjó né? Bái, duniyar hálot beci betora. Te duniyar hálot betora óile ki goittó? Eçé añárar Rohingyar, añárar hálot de aró beci betora. Ehón Arkanor mazé Moge maa boin dóriyóre, 200-300 maa boin dola gorí félaiye en hoór, Busidongottú kessú maincé hotá tará hoódde no, añí tuáñrare fúnaiyum. Ar Mog ókkole añárar Allaré galali gorédde bazi ól. Bana online or mazé neeli neeli Allaré galali gorédde. Añárar Islamor dórmore galali gorér. E Rohingya hodún online or mazé híin beggún félai di. Mane ki, ar zone goríbo de híin ore to sai táikki de nizor gún félai di. Ar zonor gún loi bori hotá sokót di, handa cúru dóijji añára. Buijjó né? Endilla endilla media ókkol asé de, Rohingyar hotá hoilé, añáre ki hoiye híin, añáre ki hoiye, Rohingyar hotá iye hén hoó de, héndilla hoó de media yó dahá zar, social media r mazé. Íte Rohingya, íte nam diye de, kintu Rohingyar. Dhoóñr dhoóñr nam diye, dhaktoror nam diye. Buzí faijjó né bái? Tuáñrar hálot keénlla óibo, tuáñrar uore matár uore sil hawa uore diye hoór né? Iínoré no zai ar hodún loi thanatani diyo. Duniyar gún hoó, tuáñrare no hoó bóle honikka mana no gorótto. Buijjó né? Age nizor gún, nize age kés baade dorbar en gorónno né. Tuáñrar maa boinore uore Moge ar dudu gala cúru goijjé, ar motto manúic iya tani mari, ar motto iya Bangladec farai bolla zu gorér, tuáñra iín ki cúru goijjó? Bangladecor kemor mazé handa handa háibolla, bana loibolla, ar zonore dibolla, ar zonor giya goríbolla boi táikke de. Eçé lamattú añárar morobbi sábe kessú hotá hoibo niya, añárar uggúa alem sábe, onora fúni faribá. Tóile añí onorare hotá beci hoilé, beci lamat lami zaibo de tolla, añí onorare bari bari gorí hoiddé. Zaga iínor mazé beca beci hotornak gorí maribó hoiddé. Buijjó né? Eçé nam dikkón niya, iín beggún dak di di mari mari di diya, Irane marat di ni diya. Ó bazi, eçé de dec iínoré de fana, hálot saidde fana gorí félaibo. Itarar leká háraf, itarar zubanor hotá háraf Iranor. Ita Iran hoódde añára fura zailé ki ó, añára eri no diyum, añára ziyántu Amerikai añárar eçé hámela goijjé, zaga híinoré añára ki no goijjum. Honó ottór mazé no faraiyum, híinoré añára foran di sai, añárar zan eçé bútore zan zeto din asé, héto din foijjonto añára iín mari mari zaiyum, añára lorai ar nekká mana goijjum. Ar Israelor hálot só tuáñra. Israel te maijjé, Israel te tiyai ere de Amerika loi bon gorí maijjé. Israelor hálot tuáñra kala ya tuáñra bútore goli ore só goi. Ke óiye ki no óiye. Ekkuare Amerikar, ekkuare estolor mazé só, ekkuare mari aga gura beggún lal gorí zo oin, oin, oin zozor eçé. Hotá buzí faijjó né? Eçé ekkán beci dor lage de ki hoór né? Ó tuáñrare ulda tokbir baijjum, bainne hoilam de, zaga yíanor mazé hámaka aijja noóile hailla noóile hoóru ar motto félaibo lage de. Yíanoré húciyar. Tuáñrare ekkán icára bicára hoidde zaga yíanor nam dóri no fare bóli, asté gorí loi zagói en hoór bóli, étalla dor, nizottú dor lagóri óre né. Buijjó né? Hétto lal funda ókkol, lal fundar lal funda ókkol eri. Cúkuriya báiyain, dua goró. Añára musolman óile ar uggúa musolman óile dua gorá foribó. Toi añárar uore zotó mazé sil hawa goró, age añárar uore ikká báfo. Busidongor mazé ki soler hoódde, iín ekkán gorí age tuáñra fúni lo. Eçé añárar Allaré galali goródde, héndilla kilip ókkol uggúa báiye Borma hátár mazé buzái diyé, cúndor gorí galali goijjé, íbaré buzái diyé, añára añáttu tuáñrare yíano buzái diyum. Buijjó né? cúkuriya. Bangladecór giya mazé ki ki solodde, ki ki no solodde, inor babote añárar uggwá huzur sábe kessú hotá hoiyé, baade incállah onora fúni fariba no. Toi cúru gorí añí hotá fúno age. Hotá gán ekkán Arkanor bútoror hotá gán ekkán age fúni lo no. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bála asón né bái? Añárar bosti dóñr nazuk hálot illa. Ehón fún gorí beci sinta gorédde. 300-or uore maiyafuain, zuan maiyafuain dóri loi giyé Magbagi. Ehón mone hoó Arkanot asé. Te manúic zeto turus tura aibálla, táibálla zeto teka far dukké sai. Abar zeto bole bon goijjé. Iya, 3 tarík, 4 tarík abar dóribo. Maiyafuain ar morotfuain, bacca maiyafuain, bacca morotfuain. Te ítarar bole training der hoiyóre loi giyé more. Toi manúic ólor gairot hoçé giyói, manúic ólor izzot somman hoçé giyói, yián hoi de bái. Te aziya añárar maa boin endilla buzí dóñr lamar zun accíl mone, hoile Magbagi turur urure félli. Buzí dóñr lamar zuan ól. Aziya saite buli bout kessú no faitto né. Te iya 300-or uore zodi zuan maiyafuain zodi loi giyé hoile, maiyafuain ónor izzot hoçé, porda hoçé, yián ekkán daniya. Ditiyo lombor or mazé Morissabil, Naikkendong, Temmehali, iba, Sari Kunda, Dhaka Gura, Mokani bole buwai di. Ar zedin mosjid asé, mosjid ókkol báñgi báñgi loi giyé. Te goto haliya 1 tarík, 2 mac, 2026 eriya, Oli Babar ekkán ze mosjid accíl, mosjid yián bole goto haliya báñgi loi giyé. Mane musolmanor dórmo góror nicána foijjonto no raké diya. Yián óilde Arkanor hóbor. Te añára ehón kiyót así, ehón añára hána loi bizi, fiñda loi bizi. Añára hána fani loi zodi mori zargói dóile, añárar maa boin ólor izzot loi zodi zalem óle kélar dóile, te añára to duniyat basi rakí lofán ki? Añára musolman nam diyóre ham ki? Allah Kuranot zendilla hoiyé endilla añára to gora foribo. Añára zodi no gorí dóile kiyamotor din ki juab diyum? Yián buzaite saidde. Añárar zuan ól musolman nam di diyóre ham gorédde ham ónne. Ze bái ainne Arkanor zobinor mazé mehénnot gorér, bái ainne ónore aijjó hísa gorér añára. Bái ainne ónore aijjó hísa gorér. Aziya ónor fáñti zodi ek ek farattún 200 300 zodi fuain zodi neeli to Mog hoçé zaito óiyo to dana faito. Aziya Mog zun asé, kintu báca bairor hoto Mog, un kamiyab kor, unor bútore ettefak asé de tolla. Añára nakam kor, añárar bútore ettefak nai, añárar bútore ekhlas nai, añárar bútore dindari nai, añárar bútore amanotdari nai. Dindari, amanotdari, ekhlas, Allar dor zodi táke de óile, añára ehóno kamiyab. Etolla ar mujahed kor diba, mujahid no hoito hor, mori giyé no, cóhid óiye hor de. Uggwá mora ar uggwá cóhid óiye, cóhid mani transfer óiye de. Ar iya sei uttom mora, uttom cóhid ówa ki ekbar añárar lai. Etolla, ó bái, besi dóñr halot beci nazuk, manúic ókkol abar baire bole, baire bole. Te foñte gañçe hodún more ini Allahu alom, enge foñte gañçe hor hor mori giyé de, mondur doni, endilla doriyat foriyat hor hor mori giyé de, abar to cúru ói giyé. Ei Romzanor mazé. Te ekka dua goriban. Aijja sara pitibir mazé musolmanore marer, añára kintu fañsir. Há? Ji, alhamdulillah. Ar ekkán asé bái, en fúniso. Rahmotor mac. Kintu ka manúic te kúci loiyére, kúci loiyére besto ói giyé goi. Sara pitibit aijja musolman nijjatito. Hás gori Arkanor hóbor onora zaniban. Dui tin din age dui tin cót foijjonto maiyafuain, juan juan maiyafuain dóri ar mannar fora dola gori félaiye. Manúic zeto beca beci táibolla cesta gorer, abar zodi mone goijje agami haliyattún 3 tarík, 4 tarík abar dóribo hoór. Te bette hañsai usai hotá yián hoito no saidde, hañsai ere lamba goitto no saidde. Musolmanottú ehón kiyór dorhar asé? Ki gora foredde? Hás gori Rohingya kemfor obosta. Horor duan loi, iftarir duan loi, tormusor duan loi, afel anguror duan loi beci ói giyói. Añárar bútore aijjó foijjonto gairot nái. Añára 170 tiyar dóre aijjó foijjonto Bormar kossa há cúru óiye. Hé, 2000, 2500 tiyar dóre sendal fíndir. 2000, 2500 tiyar dóre lungi, 3000, 4000 tiya, 5000 tiyar dóre lungi fíndir. Hé? Aijja 500 tiya Arkanor zobinolla lorai goredde, zuddó goredde, zalemor biruddé, Mog terroristor biruddé jihad goredde, itarare 5 tiyar iftar di no farer. Ar kemfor alem ulama nam diyore, moloi nam di bidiyo tuli dili, iftari hani farir, iftari hani farir, mosjidor maze iftari, dol Bangla iftari. Ferecani hádde, ehón saikor fani no hár, ehón ferecani hádde. Arkanor zobinot de tor mare, añár mare, tor boinore, añár boinore. Aijja Moge de bebohar gorer, hé, kiyamotor din ki juab diba? Ar zara bidecóttu tiya foicá don, iftari óile Arkanor zobinor maze zara zalem ókkolor loi mukabela goríbolla redi óiye, itarar hóbor loonor foroz nái né ehón? Háli dekílam de ferecani háiye, ferecani di muk dúer, kina fani di muk dúer ehón kempor maze. Háitto asé bái, fani, ferecani di kuliyar de muk dúer de. Manúic eto bodor der hone, aijja bidiyo ekkán dóille, Kuran Córif lager, mosolla lager, házur lager, en lager, hon lager, en lager, hon lager hoi hoi. Ei bidiyo ókkol tuler. Aijja Arkanor zobinor maze nizor maa boin ókkolore sindi faran óite dóri bosé dekón lama óre. Zalem terrorist Mog ókkole dóri dóri óre zuddólla buli hoiyóre goredde. Aijja kempor bútore boi táikte de tuáñra to suzuk subida faiyó ya. Ek ek gottú ek ek fua ókkol, juan ól, sabab ól, 18 bosórottú uore mikká, 40, 45 bosóror nise. Hé? Eéñte dabi goré hoóde Rohingya 40 lak, 50 lak asíl. 40 lak, 50 lak Rohingya tái tuáñrar dorhar gán ki? Tuáñrar endilla Rohingyar dorhar gán ki ar? Allaye to Rohingya bec no sar. Allaye to imanor cetona de, bedona, eklas sat den Allaye. Hé? Hale hore gode horor duanor maze maiya ba morot for dece gecíl de ni parban. Tuáñrar maa boinore bebohar gorer ya. Gom lager na so. Busidongor bái ene, Busidongor lamar gun. Mog bagir ezen ókkol kuwala gade gom lager na ya. Hoi, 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 gom lagile. Fúni faijjó onorá, Arkanor bútoror hálot fúni faijjó. Toi ehón hotá hoilé onoráttu duk lagibó, Ramzan mac hár ekzonottú gom hotá hoilé fúnte gom no lagibó. Tuáñra baár gólé de Bangladecór kemot, baár gólé baár decór mazé ziín así, añára tuáñra bicí cúndor gorí ec goróne, óre Moge de asé maiyafuaindóre, añárar maboinaindóre loizai loizaiyóre tará use gorér. Te tuáñra eçé de asé dhoóñr dhoóñr hotá ókkol hoór, ar de asé endilla bicí bála bála hána ókkol hái, yar konor mazé gúm zo cúndor gorí. Buzí faijjó né? Hálot fúno to. Mog bagiye ki gorér hoódde? Híinore fúno to, Mog bagiye gorédde híinore bodola loibolla zaite hoilé, bodola loibolla, bodola loite giyé de hétarare giya goitté hoilé baade hétarare tuáñra uwá cúru goró, hala uwá cúru goró, galali cúru goró. Toi hétara né Arkanor bútore giyé de hétara né háraf, hétara né ham no goré, tuáñra ki goródde? Tuáñra hoó, tuáñra hoddúrot, tuáñra ere no goró, goródde hétarare tuáñra annoicca dor. Insánor ham goró né? Goru sógol goródde híin goró né tuáñra? Etolla nizor ham nizottú gorá foillé ki gorá foribó de, tuáñrar maa boinor bodola keéngorí loiba de, híin fikir gorí háibolla, háibolla hoódde giya goríbolla, fikir no goijjó, meherbani gorí Allar waste. Duniyar hálotor tuáñra keéngorí bafo. Yá tuáñrar bisar, tuáñrar giya hoddúr hoóikkattú hoóikka gín, hatta sára mikká giyé, óre duniyar muúntu kessú bisar faiyum buli óre acá goijjíl, yá híyattor óre dhabol dhabol bisar ókkol, Amerikar boro mosiyot, Amerikar boro fori uçí zargói, uçíyar mosiyot uçíyar tuáñrar hín dóri boro ar. Te tolla zar zar gún te te, zar zar hók tattú tattú luwa foredde óile, zar zar maa boinor bodola tattú tattú luwa foredde óile, nizore nize toiyar ó. Ar zone tuáñrare, giya dud káma de fán gorí tuáñrar galo bútore hók kámai no dibo, to tuáñrar hók honikka no dibo. Buzí faijjó né? Eçé Allah WhatsApp zire ne araban. Kúda ki kosom buli hoódde, hono insa goró modde no. WhatsApp zire ne araban giyé hoó modde. Bana Ramzanolla kessú añáráre musáada goró na, kessú añáráre Bangladecór mazé añára kessú no fair, añára háito loi no farir, loi no farir, héngoi héngoi hotá ókkol, bidibi ókkol añárar héçe foóñsaibolla cúrut goré, kintu añára hínor mouka no dir. Añára hínor mouka zindigi no diyum, otónor mazé mouka diyum, hotá añárattú zuab faiba, Ziín niki añára kessú Arkanor bútore bái endilla dibolla, kessú tiañ foicá do héen hoilé, añára etor mazé tuáñrare zuab diyum de. Ere bútore Bangladecor mazé tuáñrare einla goró, héinla goró héen hoilé, WhatsApp ma kilip dile añára zuab no diyum tuáñrare. Arkanor bútoror bái endilla baade, ere tuáñralla zuab nái. Buzí faijjó né? Inore cúndor gorí amol goijjó. Tuáñra hoilé hoi faribá. Añára to tuáñra hoilé to tuáñra kon añára kela lagadde, añára kon añára Bicnupur. To solli hoilé ere kilip kela do, hotá kela do, BJP kela moso. Duniyare hobolla, corom sarar dói. Corom nai, tuáñra to, tuáñra di ho maze maze. Buijjó né? Te hétolla hoide saidde, zar ham te goró né, ar zonor ham loi dua dine goijjó. Zar ham te ki hoódde ki, zar ham te ó Arkanor bútore asé de, tarare zodi dibolla kucíc goille, añára tuáñrare muhábbot goijjum de, tuáñra zodi arekkán goríbolla goille, uaicca tiricca mori zaile de, añára tuáñrare ki firi no saiyum. Yián onora kiyal goijjó. Cúkuriya bái, yián arekkán bari mikká hotá. Yián báñgi no diyum, eçé asé, uggúa, Mog ókkole ki gorédde, añára Rohingya dormo loiyóre, uggúa báiye bicí cúndor gorí, bála gorí buzái diyé, bade yián ekkán añí fúni, tuáñra fúno. Yián, ငါလုံးဝ အစ္စလာမ်လူမျိုး basa añí ere galali gorédde, honna bazi. Bade eçé uggúa báiye cúndor gorí, bála gorí buzái diyé, ekká hoó bái. Borma hotá ma bicí cúndor gorí, héinle héinle hoó foribó de, zeén hotár héen zuab diya foribó de hala. Ar ere dine faribó. Rohingya hoilé Rohingyare zuab diya foribó, dac dac. Eçé ar báfi bolla honikka nai. Eçé añárar giya loiyóre, izzot loiyóre, kessú eçé hañdi no háiyum tuáñra. Añárare tuáñra galali goríba, tuáñra añárare soka goríba, añárar dormo loiyóre, añára saidikka niki añára zeénle fari héinle bolaiyum. သည်းခံတယ်ဆိုတာကလည်း အတိုင်းအတာတစ်ခုပေါ့နော်။ ငါလိုမှ အစ္စလာမ်ကုလားတွေတဲ့။ နင့်အမေဖာသည်မကြီးက နင့်ကို အဲ့လိုပဲ သင်ထားပြီလားတဲ့။ နင့်အမေ ဖေလိုမကြီးက နင့်ကို အဲ့လိုမျိုးပဲ သွန်သင်ဆုံးမတာလားတဲ့။ လူတစ်ယောက်ကို သိမ်းကျုံးပြီး ဆဲတယ်ဆိုတာတဲ့။ ငါတို့မိဘတွေကတော့ ငါတို့တွေကို အဲ့လို မသင်ထားဘူးနော်တဲ့။ တစ်ဦးမကောင်းရင် တစ်ဦးပဲ၊ ချည်မမကောင်းရင် ချည်မ၊ လက်မမကောင်းရင် လက်မပေါ့တဲ့။ အခု နင့်အမေ ဖာသည်မက နင့်ကို အဲ့လို သွန်သင်ထားတော့ နင်ကလည်း ရိုင်းစိုင်းနေတာပေါ့လေတဲ့နော်။ ကုလားစပတ်တွေကို မကိုက်နဲ့နော်။ ကုလားစပတ်တွေက သန့်တယ်တဲ့။ အလကား ကိုက်လို့မရဘူးတဲ့။ နင့်ညီမ စပတ်တောင်မှ အလကား အလိုခံရင် ခံလိုက်မယ်။ ကုလားစပတ်တွေကတော့ အလကား အလိုမခံဘူးနော်တဲ့။ ကိုယ့်မေကိုယ့်လို ဖာသည်မနဲ့ ဝရမ်းပြေးနဲ့ လိုပြီးမွေးထားတဲ့ ကောင်မများဟေ့။ သံပလာနဲ့ တောက်ချလိုက်မယ်။ Fúni faijjó né? Te héinle hoilé ekkán gam lage dua. Buzí faijjó né? Zeén hotár héen zuab. Bañdí no faribá. Iín Azam Maicor iín bañdí no fare. Buijjó né? Zeéndilla hotár héndilla zuab. Héndilla hoilé héndilla hoó diri. Duniyai iánor mazé héndilla ekkán mone raikká de ki hoónne, ziíne galali gorór, online or mazé neeliyóre, ARSA support goródde tarare galali gorór, ar de asé ziín niki Arkanor bútore asé de tarare galali gorór. Ei exact masala héndilla, tuáñra galali goríba, tuáñrare í goríbo ar zone. Ya ite galali goijjé mottor, ya tor double gorí ekkore hoilla lage gorí hoibo. Gam laiggé né? E héndilla tuáñrare yián hoito saidde. Ya Amerika, ya Israele, Amerikare maijjé, Amerika, Irane hoódde, Iranore maijjé. Irane sai táikke né hono? Filla gai táikke né? No táke no né? Morile añí moijjum de. Ya social media mazé galore bera solor dór guzor ódde, tarare hoódde bera solor fuain. Tuáñra añárare bera bera galali no goijjó. Fottí din Allar din sára tuáñra galali goródde guruf bátor mazé í hon gorí félai goi. Háiyowan ókkol, tuáñra háiyowan de tolla. Ramzan macor mazé tuáñra gom hotá, tuáñrattú gom hotá dilor mazé, demakor mazé no aiyé híjara ókkol. Tuáñrar maa boinoré eçé gúm zadde, híjarar fuain híjara ókkol, tuáñrattú gom mazé no bazar no né. Ar hodún goródde tarare kiyólla galali gorór. Híinor bodola loibolla ham goródde, hé tarare kiyólla tuáñra modot goittó no, tarare modot no goró uçáin. Hé? Bana nize háibolla añáttu folana nai, dosana nai, háibolla Ramzan mac hále bana bana di diyóre magibolla cesta goijjó de na, tuáñra ín manúic agor dóil bekkún nai, no dibo tuáñrare ar. Kiyal goijjó. Buzí faijjó né? Nacung ókkol, cúkuriya, dúroli onora buzí faijjó, hotá lamba ói zargói, bari gorí hoi aijjó. Incállah ratiya farile ar motta aiccúm tuáñrar muntu. Cúkuran, jazakallah khair. Bec kom óile maf gorí diyo. E Ramzan macor laf faiyóre nizor guná maf gorái. Baf mar dua loiyóre Arkanor mazé zaibolla Allah beggúnore toufik nosib gorouk. Nizor hók kanore báiyain eri no diyo. Last korib korib thaim aigiyé goi. E thaim ibár mazé zodi añára zodi hók kan eri di félai dite gele, añára muúmikká honó ottór mazé hók loi no faijjum de yíanore demakor mazé ainno báiyain. Cúkuriya, jazakallah khair. Allah taala beggúnore zase e Ramzan macor laf faiyóre nizor guná maf goráiyóre Allare razi gorí faribálla toufik nosib gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.